llantas han quemado. Y como buen jardinero, y por lo que me han dejado, mis amapolas preciosas de nueva cuenta he sembrado. Ya con esto me despido, me voy para el extranjero. Llevo lágrimas de flores pa' mis amigos los güeros. Mi sierra luego regreso a seguir de jardinero. Everyone is trying to do their part, especially now. And your Ford dealer is built to lend a hand. If your vehicle needs service, just call. Ford service centers are essential to your community and are still open. Find out about pickup and delivery options from participating Ford dealers. Plus, they've implemented enhanced cleaning measures for added peace of mind. After all, you have a lot to take care of. Let us do our part and help take care of you. Porque canta y le dicen el Tokio, es mediano de estatura, travieso y muy aguerrido. Cuando lo llaman a pleito, nunca se pone amarillo. ¿Cuántas veces ha peleado? Ha tenido la razón. Sus enemigos ya saben que le sobra corazón. Mejor le saca la vuelta, piensan jugarle traición. Ahí le doy un saludo a mi compadre Armando Cázares y un abrazo rompecostillas del rancho de los Mezcales, Sinaloa. Siempre lo busca porque saben con certeza que si lo ocupan los pobres, de ellos nunca se avergüenza, porque Jorge es gente humilde, nunca le saca la vuelta. Lo acompaña su compadre Peñuñuri se apellida y con orgullo lo dice: yo por usted doy la vida, usted me ha hecho favores de esos que nunca se olvidan. El Coquio siempre dice: yo sé que quieren matarme, pero no más se les duerme. Vosotros voy a llevarme con esta 45, voy a hacer respetar. Ya me despido de todos, ya terminé de cantarles pa' que maten al Coquillos. Primero hay que traicionarle, pecho a pecho, yo lo dudo, las manos van a sudarle.
más y más me enamoraba. Andaba la me dijo una cantinera, pues hombre, sí, ¿qué te pasa? Ya deja la borrachera. Se abraza. Aquel diablo embotellado ya por mis venas corría, y yo muy apasionado pensando en ella bebía, y como estrella que era me la robó. Si eres pobre te humilla la gente, si eres rico te trata muy bien. Un amigo se metió a la mafia porque pobre ya no quiso ser. Ahora tiene dinero de sobra, por costales le pagan al mes. Todos le dicen el centenario por la joya que brilla en su pecho. Ahora todos lo ven diferente, se acabaron todos sus desprecios. No más porque trae carro del año, ya lo ven con el signo de peso.
muerte viene por mí, yo tengo el presentimiento. No más te quiero pedir que no me llores si muero. Desde muy chico creí que eras el hombre de acero. No te vayas a doblar cuando me quiten el cuero. Dame un abrazo, papá, tal vez sea la despedida. Tú has sido mi protector, también mi madre querida. Tú fuiste un gran señor y eso nunca se me olvida. Me tienden sobre mi troca, si de esta no salgo vivo, en la cintura mi escuadra, también mi cuerno de chivo, para que en mi funeral quiero que vayan conmigo. Pónganle un moño a mi troca y me la pintan de negro, que me sirva de carroza con rumbo hacia el cementerio y guárdenla en el garage que tiene muchos recuerdos. Vuelta al agua con Mauro y vámonos hasta Huecuquilla, Jalisco, compa Manuel. Agentes del DEA, otra pesadilla ya se les viene acercando. Si de a uno por uno nada nos hicieron, con los dos vayan rezando. Somos malandrines con solo una meta, llegar con todo a Chicago. Solamente muertos podrán detenernos con la casquita del diablo.
Dios en su persona. Despide Rigo Coria con un abrazo sincero. Si yo me les adelanto, en el cielo los espero. Pero mientras tenga vida, soy su amigo verdadero. ¿Quién habla? Maldita sea, hagan frente, voy para allá. Sacó una bolsa de polvo y se dio tres muy aprisa. Le subió tiro a su escuela y se fajó la camisa. Les dijo a sus compañeros: ay, promesa.